Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bakhona lebasase emakhaya sesenkonzweni. Hallelujah. Sikhona bakhwele. Asiboneni ngetandla labakhona ekuseni ekhaya likaJesu. Hallelujah. Asiboneni ngetandla labakhona ekuseni ekhaya likaJesu. Hallelujah. Ngithathe bazalwane lithuba ngibingelele kuthathu belizulu ngibingelele our Father ngibingelele bazalwane umoya iqhwele ngibingelele bazalwane uNkulunkulu mfutshane the Trinity of God all in one. Sikhona abagcwele sikhona bazalwane ekuseni ngiyabingelela kuthathu belizulu ngedlule bazalwane ngibingelele bonke labagcwele baNkulunkulu bobabe bakhona bobabe utova ngebhalathon bakhona bobabe. Hallelujah. Bakhona bomake. Bakhona bomake. Bakhona abantu abasha. Ikhona Sunday school. Jesus. No kuya ngathukakekile ngithi bakhona bobabe. Uthule du. Bakhona bomake. Uthule du. Bakhona abantu abasha uthule du ikhona Sunday school uthule du. Okay, bakhona bogogo bakhona bomkhulu hayi ngilothulile ngiyangisathi ngamfaka kuphi ngoba bobabe bomanje abantu abasha bogogo bomkhulu Sunday school youth konke ngubithile mana yena soluthulile. Bakhona labathulile. Yeah, sesamba sonke. Hallelujah. Ekseni bazalwane. Jesu uyinkosi nemsindisi empilweni yakho. Kubalekile ukuthi sibokwathi ukuthi wena na Jesu nihlangane njani budlelwane bakho na Jesu bunjani. Each and every day kubalekile ukuthi sishone ukuthi wena na Jesu nihlangane njani. Ekseni ngiyakuveta bazana ukuthi Jesu uyinkosi empilweni yami. Akekho lomnyele ngamkhonza ngaphandle kwakhe. Akekho longamdumisa ngaphandle kwakhe. Sikhona bazalwane. Hallelujah. uNkulunkulu bazalwane lemnyeke ngamlinganisa nalabanye boNkulunkulu. Amen. Athi umhlabeleli phakathi kwaboThixo akekho lonjengale. Sikhona bazalwane. Kunedingo lokufuna sibukene ekseni before sevini laba beNkulunkulu. Ungayithatheli pass imessage ungakayivaka kahle ukuthi kuthiwa. Amen. Lengelo malanga bazalwane bantu bayathi hambela ngemoto yabo. Basonzela ngase bridge. Yazi ukuthi ikhathi kethi imvula tiyana. Ngabasonzela ngase bridge bazalwane bajabulile bahamba ngemoto yabo. Uyavela ndombatane lebamatiko enzaweni kuthi ndombatane akuthi imzala kahle enhloko ndombatane ngathi emandini oyina insamba ifika kahle paraffin uyatiwa enzaweni bayaqhamuka ngemoto yabo baya ngase bridge ndombatane ungena emgwaqeni uphakamisa tandla uthi hey ni bridge lihambile. Ndombatane lebamathi ukuthi akathathi kahle enhloko lebamathi ukuthi atithathi kahle athi simzala umekhathe emgwaqeni wo ningaqhamuki ningethi li bridge lihambile bayambuka bathi setimvukile bayaqhubeka bayahamba bazalwane bayongena ekhathi esigodini ikhulumile intombatana bangakayivanga imessage ukuthi thini sibona bazalwane emindenini yethu bakhona abantu lewuthi nawuthi uyababuka akasebenzi akaqoki kahle akanalikhaya mhlawumbe lomnye uDavid nebantwana bazalwane nani lamndenini nani siniyambuka vele aka-edi value kulomndeni kodwa ungayithatheli phansi message kuma ungayithatheli phansi ukukhuluma kwaloyo muntu
ungayithatheli phasi imessage leyiqhamuka loyo muntu. Samba kahle bazalwane. Njengoba siya ngoDisemba ema-families amakhulu ayabitana bahlangane. Ngizala siyobithela kuphi lo December lo Christmas. Bakhulume ke labanethi imali hayi mina into bangihlabile, hayi mina into bangijanjani. Bese naye aphakamisa isandla umuntu webantu. Akanamali, akasebenzi, akanalikhaya, uphila ngempesheni yagogo. Aphakamisa isandla naye afune ukukhuluma. Ni business butlo omkhulu waseJozi wena uthini. Aphakamisa isandla nisimzala wasenkomazi wena uthini. Ni busy nikhomba nabantu abanemali. Ekugcineni sayike ngoba sesiyavumelana ukuthi sonke siyobe sihlangene enkomazi kamzala hayi iba njalo bazalwane asiphakamisile sana. Kunebantu bazalwane lesibathathela phansi kodwa lizulu alibathatheli phansi. Kunebantu bazalwane lebabukela bayi-useless empilweni yakho kodwa lizulu alibathatheli phansi. Uthi uPaul Paul elinye malanga uma akhuluma bazalwane ngetiphiwo uthi bakhona labanethi iphiwo letahlukahlukene kodwa bakhona labanesiphiwo sekuhlakanipha. Kungeneka yena kanamali, kungeneka yena kasebenzi, kungeneka kadrive kahle, kungeneka udele ekhaya but unako ukuhlakanipha. Jesus bazalwane asingathatheli phasi kukhuluma kwemuntu methi ngoba uyamadela. Even nasemabandleni nasikhonza khona uyakhamba umuntu losingamandi khamba umuntu lekade dosela matima kadoke kamatima asinakangena nemakashaza ambuke kodwa nakhamna loba matiko lo bamatiko uze yona ukufundisa isibani lo ngake isibani lo muntu ohamba ngemoto enjani baze babonke babangane ngaye bafuna ukuyomhlalisa somewhere ngoba sesikhonza abantu according to their status. Sesi interact nebantu according to ukuthi baphetheni. Asingabi labazalwane lebantu okhonza abantu ngoba uyabazi ukuthi uma ungathi sonzeda kuye kuna something lo toyithola. Sanza abantu noma umuntu akanalutho noma umuntu umathi uthi ngeke avuka kunikela peni kodwa mthanze ngoba awumathi ukuthi uNkulunkulu uyomthatha umbeleni. Lisinda uNkulunkulu uthatha lokunomnyandakengi akuphakamise kudle etafuleni emakhosi. Sikhona bazalwane asophasope even nasemisebenzini siyabathathela phansi baba. Khumbula bazalwane kwakhiwa le airport la eTulu ahamba ngayofuna umsebenzi lapha nafika banginika bazalwane umsebenzi okuba general worker nabathela iconcrete wena uthatha le into yakulibrate ufaka lapha ekhathi leconcrete kuze le concrete khona ehlathisa kahle siba makhatha sisebenza ngamatima kodwa sabeketela sasebenza kuna babele bekatha driver itruck le water tank le spray amanzi lapha emgwaqweni lapha masidinga manje utane amanzi atothela lapha lenye amalanga lo babe wathola ipromotion wahamba basale babuda lapha bathi ngubani lekane license yo driver itruck nginayo bazalwane mara ngagcina ngokuyongena ngetruck driving school amina experience etruck eAfrika phansi ngoba nale truck uthi start kanjani angiyathi ngabheka phasi ngathubeka ngasebenza waba khona lo mfana even nalo driver wale truck beka lokuhamba naye lo mfana uyakwathi kuyi driver le truck kodwa akana license. Induna yathi ayike njengoba kwanya lokusete nekane license lekabathi driver wena mfana ingene wayishaya umfana wasebenza amalanga ababambile abamathathu asebenza ngayo ngana license kwaba khona lebangibutako bathi uswena ngathi ngo driver ama-taxi awunayo license kathi ngithi nginayo mina content ngane angikase ngayijwayela itruck bathi kulula iya kulomfana
lo mfana uyayathi le truck kodwa akana license wena iya kulo mfana uthi njalo na uyangala mpela ukulayisha ngathatha advice ngagibele kule truck yemuntu longana license bese ngoba anelwadi lweku driver ngahlala eqeleni ngabuka ukuthi istart kanjani uhamba kanjani ngoba lama truck aseba contract aka start ngemakhiya astata ngemabhathini ayishaya umfana ngibuke nokuthi kwenta kanjani ngahamba naye bazalo ngahamba naye babuya lapha emsebenzini baqanga ema inspector badocheka ukuthi konke kuhamba kahle nabafika bathi sivile ukuthi lo akasekho sicela kubona amaphepha alolo ishayela bathola ukuthi akanamaphepha mina nginamaphepha abese niya endluleni ngesinduna nami license nginayo ngomane bengisaba ngoba bengisengayijwayele truck ngihambe ngayofunda kulo mfana ngabe sengiyakwazi kushayela yathi ngibagibela sibona ngiseselwadi kuphi bazalwane kulo mfana lo ngana license mara lo nelwadi asifake livesi lithanda sikhuluma ngayo base Korinte bokuqala chapter 12 ungamthatheni phasi umuntu 1 Corinthians chapter 12 verse number 8 1 Corinthians chapter 12 verse number 8 chapter 12 verse number 8 yes lomunye uphiwe namoya livi lekuhlakanipha kepha lomunye livi lekwathi lomunye uphiwe namoya livi lekuhlakanipha kepha lomunye livi lekwathi lomunye uphiwe namoya livi lani bazalwane lokuhlakanipha lomunye uphiwe namoya livi lani lokwathi mina bazalwane bekune license kodwa ngigcina ngokudrive truck driving school bengijwayele ukudrive emateksi kodwa i-truck ingayadi ngenxa yokuthi bazalwane bekunemuntu labekanelwadi sikhona abantu wena ngasovela kumuntu labenelwadi yabo yena bekangana license kodwa bekanelwadi kunebantu ukuthi ufike emsebenzini baqashile unawo onke ama qualifications alomsebenzi ufike emsebenzini uthole kunemuntu lekanganawo ama qualifications alomsebenzi le wena baqashele wona kodwa abe anelwadi ngalomsebenzi ungaleni liphutha umthathele phansi mana sikhuluma nelibandla ekseni ungaleni liphutha umthathele phansi sonzela kuye buda kwendiwa njani la kusebenzeka njani la nikhona kusebenza njani la wena unala maphepha wena uqualified kodwa lwadi kumele ulithole ngoba lomunye uphiwe ngamoya livi lokuhlakanipha lomunye livi lokwadi sikhona abantu wena ekseni angathi wayengwengweni asasijikela kodwa umthathele phasi komunye umuntu namhla ngeneka ubona ikathulo lakho namhla ngeneka umsebenzi wakho sasa wena uyobuthinga ifavor yakhe uya twana uya Musuluni baba
and chapter 6. 2 Kings chapter 5 and chapter 6. Lapha ku chapter 5 siyofunda amavesi lamayindana. Ngaphansi kwesihloko lesithi luqobo lomhloniphako, luqobo lomsapotako, luqobo lolithandazelako. Jesus ngilo lentokusebenzela. Amen. Liqobo lomsapotako, liqobo lolihloniphako, liqobo lolithandazelako. Ngilo lentokusebenzela. Sikhona abantu bethu. Uma sikhuluma ngeqobo sikhuluma bazalwane ngeanointing leNkulunkulu ayibekile kulabo lebababeke ngaphakathi kwethu. Bazalwane kuloyo naloyo umholi kube leader leyibekiwe endzaweni. Live lithi uNkulunkulu unikete luqobo lento khona kuthi lusebenze kuleyo ndzawo, lisebenze kulabo bantu lebakuleyo ndzawo. uNkulunkulu akakuthathi akubeke under anointing leyingeke ikusebenzele, but wena ngetendo takho uyabekwa ngaphansi kwe-anointing leyinemandla kukusebenzela, bese wena ngetendo takho bese uyayenda kuthi ingakusebenzeli. Namhla ekuseni sithi liqobo lolihloniphako, luqobo lolisapotako, luqobo lolithandazelako, lunemandla ekukusebenzela. Sikhona bazalwane. Namhla ekuseni asasishayeni lento sikhona kulekelela nebantwana bethu be-Sunday school. Ngoba labanyengi babo ngenxa ye-setup lesinayo labandlela asikhona ukuthi bayingene e-Sunday school. So namhla bazalwane asinalitotsha-totshi, asishayeni ukuthi nabo babe covered. Sikhona abantu wenu. Nekayithole lasifunzele lapha 2 Kings chapter 5 siqala ku-verse 1. Incwadi yamakhosi esibili sahluko sesihlanu verse 1. Namanye abeyindvuna yelibutho lenkosi yaseSiriya, abengumuntu lomkhulu kabi enkosini yakhe, futhi ahlonishwa kakhulu, ngobe ngaye simakade wanika iSiriya kunqoba. Abelikhawe lelinesibinzi, kodwa abelindephelo. Bamba khona lapha. Namane bekathi kuyindvodza lenkulu eSiriya. Namane bekathi khona kunqoba timbi tonke bekatilwa bekanqoba. Lendvodza beyinemandla okuphumelela, lendvodza beyenza tintfo tenteke, but bekuna something lebeyikhona ngalendvodza. Listen, iBhayibheli lendvodza beyikade inebulephero. Uma sikhuluma bazalwane ngebulephero, sikhuluma ngesifo lebesithi umuntu singambamba umtimba wakhe wonke, lesikhumba lesi uma ngabe usibamba inyama iyadlephuka. Bazalwane lesifo besithi singambamba umuntu uma wena ungamthinza noma ungamdosa ngesandla, la umdosa khona inyama iyadluthuka, ngoba bazalwane lesifo besibulala lomtimba, sibulala lesikhumba, bese lesikhumba siyabona siphume manje sinqinqe la kunekikhala khona etiphumulele etindlebeni bekade kuphuma bovu. Lo muntu lebekade nebulephero bekade umuntu lebekaneliphunga bekanuka. Bazalwane ngesikhathi the Old Testament lisiBhayibheli umuntu lebekade nebulephero bekamthwala bamsuse emphakathini bayomlahla ngaphandle bambeke endzaweni leyisesigangeni bambekele ukuthi atofa, ngoba lo bulephero bekusifo lebekade singalapheki ene besikhona siphila besibabamba abantu. Ngaze ngakhumbula bazalwane ngethi kathi nathi sisakhula sisahamba sidlala la emadamini la emandini la etiqojeni, bewuthi nasowudlale kakhulu la emkhathini wetintwane la itinyaweni kube khona emaqhudu lamancane lavelako bese amfife emanti. Bewuthi na utinwaya la utinwaya wasozela ngakhona la maqhudu aqhubekela khona, noma yonke indzawo la utibamba khona ngalamanti labe yaphuma lapha etinyaweni bekuvela letilonza and bethi hamba kalula ngalamanti. Nebule
buleperu nabo bazalwane busifo lesifana naloko uma ngabe unaso ngakutsinza ngalamande laphuma kulomtimba nawe sonebuleperu nawe lomtimba masinyane sewuyavitsika sewuyatibolela uma nje angadlula la ashayise la uma shayisa lenyama leshayisela iyadliwa phansi buleperu nebusifo lebekade simmatima enbesikala pheli. Listen, Bible, let votes are like what TV, let votes are like the manga, let votes are like Konak Nova, Benen Kinaine, good in every lepe. Guru have everything. Guru have nigga manka, and when that people, Guru have nigga Shanipa, but when that people, but if you call that people the thing, now we have called a good dinner dona wena, or don't sing a someone, let a dog when they're dona, and the Buddhist cousin is Fuzabuso, now money make a corner when they're going, Madabega Shulega, who keep public pay. Amen. Mama, who are corner when they're going. But you need a special anointing from a certain man of God. In your midst, in your presence. Listen, Bible priest Elkanah, and Penina Nahana. Listen, Penina Bebana, Hana, Jana Navaya and a finger Tandas, listen, Bible Hana, Bebasna Baba people, Yena, Bamnigga times 2, Namana Hana, Begana Swedi Luto, Begana Bobonke, Begana Shupeki, Begana Swedi Luto, Papa Begana Nambana. So, John Bible, they negative taboo, they negative the pizza Pizzagile, Bega shot and endo in here, Bega shot and one, and a Beganga Cone, put the nigga in Umwana, Bega Niga Begatina, the anointing, Lega Tandazelago, Lega Sapotabo, who's in need, Loyana Swelago, Listen, Bible, Loya Tempeni, was figure about Tandaza, until the man of God, Wafulum, what's up when they can rule, General Fisawa. Original Magunabonge, Nabaniga Dingo, times 2, what what's a special anointing, Nabulas Begin, and what's a yak, Gusa Woods in 7 days, Namana, Unago Bonge, but Uswelo Mutu, let us do some lepe. What about the sales cut to see about Bunga? Ubugam Kabungu and Somabanche. What's the matter? Nothing Maggie. Longa to say, Mingba, belong to say, go bring it saying, what's going on? Near submitter, who is finalist. You are not submitting, who is finalist. You are submitting under the anointing. Let me know, like begging, the good is fire. Because they would see the thing, the one called with the Delatona away. Aye, Gulula called with the Delatona. Aye. Verse 2. Kunenye timbi dawo emaSiriya ahlasela ema-Israyeli athupa nenkombatana yaka-Israyeli leyafike yaba sidzandzane semkaNamani. 3. Le nkombatana yakhuluma kumkaNamani yathi, kube mane inkosi yami ingake ibonane nemprofeti leseSamariya bengaphiliswa kulobulephelo kaMbala. Ungamandamini umuntu ngenxa yokuthi akanalutho. Ngiyacabanga sonke uvuleke emehlo ukuthi bengiyaphi eqala. Listen, Bible bathi bayohlasela ama-Israyeli. Kwakukhona kwenkombadanyana lokuncane lokungasho lutho lobakuthatha betanako ekhala namani. Bafike bakubeka waba ngiko lokuqhina-qhinako, waba ngiko anti wala ekhaya, waba ngiko ineni yala ekhaya. Bekasebenza kuqhina, asebenza kuwasha, asebenza kupheka, asebenza imisebenzi nje yala ekhaya. Nawe uyayathi imisebenzi yabo anti, imisebenzi yemaneni ayisebenza lapha ekhaya. Kodwa bazalwane waba khona into lele ntombazanyana leyibonako ithi bona inkosi yami iyangikholela, inkosi yami imphethe kahle, mara inkosi yami ine-problem yebulephelo. Yakhuluma intombazanyana ungathatheli phasi kukhuluma kwemuntu ngoba ubone ileveli yakhe. Le ntombazanyana
inkosi le ntombazanyana beyingahlangana namakhosi le ntombazanyana beyisisebenzi but yakhuluma info leyasinta inkosi yathi uma ngabe inkosi yami beyingamane iye bazalwane eSamaria ukhona umuntu waNkulunkulu ukhona umprofeti waNkulunkulu eSamaria ngabe bekungimnawe uteleni ngambela awukethe into clean ngitele bana clean ke yeke nathi zabathethu utele to invoice yami wena sonakela nenvoice yami wena hayi manje mayethula clean ngoba umuntu afuna ukumuva mnike indlebe umuntu yathi noma ngakuphakeme ngakanani noma ngabe udibona ngathi unako konke manje umuntu nasekafikile mnike indlebe mlalele umuntu uyini umuntu kuthi uNkulunkulu akazamnakekele kangaka ubeke yonke imisebenzi yetandla lakhe ngaphansi kwemuntu umuntu akekho empilweni yakho kumele sizathu nomunye udekto kusitha nomunye udekto ukubulalisa but mnike indlebe umuntu umuve ukuthi lento la ikhulumako iyakusita kumbe iyakubulalisa na Namthatha iphasi umuntu ngobuhlile ekhalakho. Ngoba wena unemali uhambe etonga inyanga uhambe bonke abaprofeti uhambe etonga indzawo namani ngoba bekayinkosi bese kazame bonke. Ulepela ukuthi ngithi. Walalela lifi lenkombazanyana. Hayi asesigijimise la. Namani wahamba waya enkosini yakhe wafike wayitshela lokho lekwakushiwo ngulentombatana leyayiphuma kaIsrayeli. Inkosi yaseSiriya yaphendula yathi kulungile hamba mina ngitawuthumela incwadi lena enkosini yakaIsrayeli. Ngabo namani wahamba abephethe isiliva leya kilogram labe ngahamba ngema khulu lamathathu nemashumi lamane negolide lele ngema kilogram lebe ngahamba ngema shula sikhombisa bakanye lethi bamba lapho baba mina ngifuna ukuthi sisite nalabo Sunday school uma uphila umuntu kuba nendzawo la usubmita khona kuba nendzawo la nawe ureporta khona noma bangathi uMBC noma bangathi uyikhasela noma bangathi uyiworshipa noma bangathi ungumfundisi noma bangathi ulunga lebandla unendzawo la ureporta khona lisike liva kuNkulunkulu namanye ayinkosi but ube aphethe lapha ebukhosini baseSiriya akazange wathi njengoba intombatana seyitshelile ukuthi ngana kunemprofeti sengigijima ngiyakhona but listen baby waqala waya enkosini yakhe wayoyibikela kunamalanga lesiphila kuwo bazalwane sithi sibazalwane sinje sinebuholi lesiphilo ngakubo but sibuve hey nanya babesilida sesimuva soyashumayela evuselelweni lesetekatako mana mfundisi wakhe lekasebenzisana naye abemfundisa ngathi lutho ushumayela njani babesilinde phola phakathi ungakatelana ungakaripotana sithi na understand abazalwane ukuthi noma ngabe unikwa umsebenzi noma bathi buya into bang-MC noma basinaka ukwene kanjani uthi nakuripota njengoba nasemsebenzini uma ungekude emsebenzini wena njani uyaripota leyo yokuripota ikhombisa abazalwane irespect and ikhombisa abazalwane kuhlonipha so leligqobo loluhloniphako lugqobo lento yokusebenzela ngoba namanje uye enkosini wayoqela inkosi ayigcinanga ngokuvuma kuphela but inkosi nayo yathatha initiative yabhala incwadi. Namani so uya ngale akasatiyeli ngeligama lakhe so uya ngeligama lenkosi. Hey mfundisi bangibitile ngala bathi bashodelwa keyboardist se junior kumele ayosha keyboard khona le uma junior to report kimi bese mina ngisuka angithini ngokumvumela ngibese ngithatha nefoni ngithi nebuya kuNkulunkulu nangu uyeda
ngesibusiso likaSinikwa yimi liqobo lekahamba nalo Junior liqobo lemqhamuka kule leadership lekabhilonga kuyo noma ngabe uyoshumayela noma ngabe uyohlabelela noma ngabe uyoyenza ini but nasohamba ngaliqobo lwalendzawo uqhamuka kuyo uhamba protected and anything leyitoyendeka kule ndzawo asinakafika bavele baseyi ulwamfundisi Mathosi ulwamfundisi Mathosi nabahedlisha wena bahedlisha mfundisi Mathosi namani bambhalela incwadi so hamba unencwadi evelethu sesibabitha ngama-diplomats ama-diplomats bazalwane nakahambe emgwaqeni wase-South Africa umunye noma i-roadblock wakhamba le moto ine-number plate lemhlophe inemagama labovu noma ngabe bowenke i-roadblock uyapreshisa kimoto i-roadblock ngoba sekuhamba imoto leyinemvumo yemuhamba kuleyo ndzawo ithunywe livelayo iyandlula ku-roadblock ayisakhweshinwa lutho ayisaseshwa lutho izibhayibheli lanamane naye wayesekaphethe incwadi enkosini angathi kumbe kuyafakala imbaqweni ebabe sini asesigijimise lenzaba asesiye verse 9 verse 9 ngakho-ke namani wahamba ngemahashi kanye nangetinqola takhe wafikela emnyango wendlu yaka-Elisha 10 Elisha wathumela isithunywa kuye wathi hamba ufike ugeze kasikhombisa emfuleni iJordani umtimba wakho utawuphila ube musha uhlambuluke kuqhamuka inkosi ibhalelwe incwadi yenkosi yalivelayo ite emprofethini umprofethi Elisha kuthi umprofethi atomphilisa umprofethi nakafika bayangena endlini yomprofethi bamtshela basi la ngaphandle kunesikhulu sila ngaphandle sisitemuwe kuthi uNkulunkulu wakho atokuphilisa Elisha uthumela igama hamba uyishela lesikhulu kuthi asiye emfuleni iJordani siyothi qwilisa ngayisikhombisa mara Elisha uyayiva lenzaba akusini noma ngabe ngibani lola ngaphandle sikhulu lesila ngaphandle uthi Elisha mine ngathi emakhama lekathi uyini umuntu kuthi ungasumnakekele kangaka mina Elisha angitreat umuntu ngokuthi uyini angitreat umuntu ngokuthi usiphi isikhundla angitreat umuntu ngokuthi uphetheni angitreat umuntu ngokuthi uqhamuka kanjani kodwa bonke abantu kaNkulunkulu ngibatreat kufanana kukhuluma imvotha yaNkulunkulu ngoba simadvoza yaNkulunkulu kumele bonke abantu sibabatreat kufanana ngingathi ngoba lo umthengele isuthu njalo naphuma ibandla ngidala kuye ngiyamkhala kunjani manje noma ngakutshela ngalutho nesandla sama kasathi fike bandleni nesmile samfundisi kube samafundisa usakhe njalo labaphuma bayakilaba nemali lethu sinoma ngumthengele ijini mara ngingakutreat wabo ngithengele ijini ngikutreat njengemzalo wakho noma ngabe ungangithengela ngalutho ngingakutreat njengemlungu ngangithengela ngalutho kodwa ngikutreat njengemzalo wakho i-treatment tukabantu baNkulunkulu kumele ibolingana ngabuke Elisha wathi akunandzaba nokuthi ungubani akunandzaba ukuthi uqhamuka kuphi akunandzaba ukuthi uphethe igolide nesiliva ngoba lesi Bible bekaphethe 340 kilograms wesiliva na 70 kilograms yegold that is something huge imali lehle lebekatha iphethe ayinikela kumprofeti kaNkulunkulu but Elisha wathi I am not coming out
bamtshele ahambe ayogeza emfuleni akayema igolide akayema isiliva kodwa uhamba ngama-principles lekababekile ungayema imali ungayema kipho netiphathekapho kodwa hamba ngama-principles lekabekiwe ungathithi umuntu ngoba unemali ungathathi umuntu ngoba unemali bathanze mlingane. Ngabe ngenawe uthi kuna president bamaphosa lapha basala basi kuna president noma nasale vale inkonzo basi kuna president. Fundisi letubale ngaba sile sesinabo 6 years isikhonza nawo asikaso simbole letubale ngaya ugijimela thine gijimela president. Kodwa nabathi mfundisi kuna president okay kulungile make nkosi kutothandaza ngoba laba ngeke sekuna president nalokuthandaza sokuhamba ngemareki make nkosi ngoba bathi asibona vukela hey lokuthandaza bakhe president ngeke sithathe serious sesibuka most senior ke manje sesibuka lokuthi unetikhundla la sebenza khona lokuthi uphakaphakeme sesibidayina hey bazalwane sidodela dokotela nalonesenjani la ngesheya sidodela ke dokotela buyathandaza dokotela la dokotela nafike lana ahante ngoba asisayine ukuthi bazalwane sikhonza kubo sesifuna kulile bambalizina la president kodwa Elisha wathi noma ngabe kunjalo akazange waphuma Elisha wathi mtsheleni akaye emfuleni. Akaye imali lengamele noshumayela kusukuma timeo ultimela tena utasemathos utohamba ngale veni kuze kuyofana uhamba ngeveni mathos kuze kuyofana ngezi ngamane ngihambe ngeveni kuze kuyofana mara nibe ngihamba nebantu leba ekhaya esulwini. Uma ukuthi ngesikhathi ukhonza nami uke wangiphasa something uyabona ukuthi angutreat ngoba uphe something and angutreat ngoba ungaso uphe something ngutreat ngoba abantu bayafana. Asiphumeke babesilinde 11 kodwa namane wancanzeka athukuthele aphila wathi bengicabanga ukuthi utawuphuma etekimi afike eme bese umemetela libito lasimakathe uNkulunkulu wakhe ajikitise nesandla sakhe etiwaletilonza angiphilise ngalokulo phelo bami bapalapha kanibazona ngibana kanjani nawude kuthi uyagula usufuna ukuphiliswa noma ufuna kubanjwa namani uye eSamaria ngoba uyagula ufuna ukuphiliswa bana bafika bamtshela hamba bethi emfuleni Jordan ngathi yena namani inkunzi beyiqhamuke itoilet iphanga ithi mina ngisikhulu ngikhamda ngizemphethele enkwathi vele utawutatele tekini nasekeva ligama kuthi lo mprofeta akaphumi nokuphuma uvela ukhuluma ligama wancibilika wakwata wabila wathi unjani ngoba bengithi utawuphuma etekini umbani wena ngoba nani bazalwane ngiyathanda lokutreatwa yena special Let ngoba nethami sinike la send ama JJ nama JD 10 instrument wena washa 10,000 okwedwana so ufuna sikutreat nje na 10,000 Amen Nanguthi unenkinga nasi speaker 10,000 singithatha speakers up hamba nasekhaya sinezikhubeke sikhonze asifuna ukutreata ngendlela leyo unikele ngayo asifuna ukutreata ngendlela leyo unikele ngayo sifuna ukutreata ngendlela sokona treata bonke abantu ngayo singaphela bo la kufika kulongo bayena unje ufuna
ushintshe ishumayelo but wendele ukuthi usupporta umbuso kaNkulunkulu ningashintshiswa nguwe ishumayelo. Isilenge kaNkulunkulu ebandleni emadvodza lathinte lanemali asukuma athi umfundisi wethu uhamba ke imoto le phasi kakhulu imoto lenganama airbag uma umfundisi wethu angashayisa shothi ulimele vele uphelile bathi sifuna ukumzamela iplan ukuthi simthengele imoto yokuthi noma ngabagibela emabhamsini angawevi mabhamusi noma ngabashayisa ema protect noma ngabe ingarola le moto kube khona emarola pass la lento ukuthi angamanyeki la emotweni abe nje umuntu bazalwane my leader nasisitulo my leader le leader yamyala athi mvake lengina ngithengishumayela iva ingethela nemavesi bathatha bazalwane imali bayothengela lencebe yaNkulunkulu bayithengela a brand new Mercedes SUV bafika bamnika emakhiya bas man of God as from today now so important makhothi so yohamba kuvakalele imfutho yaNkulunkulu ijwayele ukushumayela evangeli lembuso ijwayele ukushumayela konke bahamba kahle lengela amalanga seyashumayela ithi bazalwane uNkulunkulu ufuna ukuthi nangabe umdikone ebandleni nangabe umholi hola nesizotha hola ngokuhlonipheka yeyiphatha lakhe umndeni wakho yiba nemfati munye ungabe umuntu othatha imali ungabe umuntu othatha tshwala izile ngeke yaNkulunkulu nayisashumayela njalo asukuma lamadvodza abamba sikhiya seMercedes asilengisa nawe semele uyivele fundisi sine asiphasi kahle bafati bethu sine siyashaya abafati sine siyathijolela sine sitenela 1 2 3 sine asinabantu lobala bona mara ngoba sikuthengele iMercedes kaba ngisisa leshumayelo ishumayelo shintshe mara noma ngabe kunjalo bazalwane uNkulunkulu untsanza nonke seyishintshiswa yini kuthi sebaphakamise emakhiya usina uphuma la yohamba ngani ngoba soyifakela ku status sakho yohamba ngani ngoba sebayawathi usuke eMercedes na uphuma la yohamba ngani so bazalwane asingashumayeli kuthi unani asingashumayeli kuthi uphethe lithi Bible namani wakwata waphathiswa ukuthi ayikaphumi imfutho yaNkulunkulu kutombamba ngesandla ayikaphumi kutothandaza kuye mara impendulo yona beyiphumile athi umhlabeleli nomethule impendulo ikhona wasinakwatile namani emadvoza bekahamba nawo athi yena mani usho ukuthi uma ngabe lo muntu bekatheyenda into lelikhuni bonke uyende yini ngoba bazalwane kanjani njengalo bathi bonke labagulayo basukume bese bazalwane bayasukuma bese ngathi ngegama likaJesu semphilisiwe hlala phasi ngoba bona bathi ufundisi nebekanye nasandla fundisi thuma ngegama likaJesu siphile phela why lifike liphelile why lenyanga liphelile why lomnyaka lophelile wathandaza wazaphukha amagwebu wathandaza mara nomdlali malusi ngegama likaJesu siphile phela awusibeki nekandla bantu bafuna ukuthi ubatshele into lemkhuni uyabona ke njengoba ugula ke kumele uhambe uye ku waterfall bona labanye baye waterfall to uye waterfall na ufika lapha ku waterfall ufike ukhamekele manje bese uyahamba uya emgwenge kunenzawo la kunemanzi khona la mina langahambi bese ukhala manje bese uyahamba uyosikhangeni uyofuna linyeva lenjelwane sewuyabuya sesizobe sesiyahlanganisa senemakhandlela la blue nalabo sesiyathandaza umuntu ufuna lenkinga lenze lejikale malungavela uthi ngegama likaJesu ophilile uthi ne oyilenyana mfundisi nethi kugomisa sandleni oyilenyana manje uthi nesuwashonyana anointing water bantu
ke manje bafuna into ekuphathekayo namana wazayo lamadoda uma ngabe bewene into le bekathi yena into lokhu bonke uyende yini liziBhayibheli wahamba wayemfuleni hayi noma bemuphi umfula iJordan eba bese ayifuze shaya izabale abangeze ka 7 yebo ngithe kubeka baba bo Abana nabopapali akusiyo yini imifula yaseDamaseko lengcono kunayo yonke imifula yaIsrayeli mfana bathanda ukugeza emfuleni eJordan yena uzabutha ukuthi akude imifula lengcono yini kuneJordan bakona abantu labasabane problem bakude ukuthi ngisho ukuthi bekangekho into omunye nongcono kunamathosi uthi nawutshela umzalwane wakho ladeleni uthi asahambe lapha enkozweni siyothandaza akubude athi bekangekho longcono yini senje uthi vele ngimathosi phela bekangekho longcono yini liziBhayibheli lathi bekungekho into omunye umfula na ngaphandle kweJordan and iJordan abazalwane ngila Jesu wabhabhatiswa khona iJordan inemfihlo yokwenza imanga uma bathaka eJordan abamisi bebantu abagqamile babamisa la atophila khona iproblem yakhe ufuna bekwadandla iproblem yakhe ufuna indlela sezingeni ngoba nayo sezingeni akafuni lokuthatheleka phasi Wamthathela phansi umuntu. Lo mfundisi lo akasavusele lo file lo nje ukaba ukuthi angakusita lo. Akusulo mfundisi. Lugobo lolisapota. Lugobo lolithandazelapo. Lugobo lolihloniphako. Lutokusebenzela. liziBhayibheli waya ke emfuleni iJordan. Wafika wangena. Waphuma wathi ha bengivele ngishilo Jordan uphile mhlawumbe waphiza wathi khunda wabiyela waphuma wathi vele ngishilo mathoza waphiza wabiyela waphuma wathi phela vele bakhonzele umkhukhwini la phiza wabiyela waphuma nalabazalwane ababona bawisani wabathakazela uwi waphinza wabiyela waphuma nalaphuma hawo nemfundiso wakhona uyamuva msukuthi akasipowerful lo mashumayela waphinza wabiyela kwesikhombisa nesekavuka kwesephe liziBhayibheli wavuka abazalwane umtimba wakhe waguquka waba njengemfana nomncane nesikhumba santshintsha Hallelujah. My Father. Funza umsebenzi babe sinda. Sinokuba lesikhumba ukusende kanjani. Ngabo wavele wahamba wafike watiqinisa kasikhombisa emfuleni iJordan njengoba umuntu waNkulunkulu abeshido kuye. Umtimba wakhe wahlambuluka wabuyela wabamusha waba njengomfanyana losemncane umtimba bebonile umtimba lobogcwele mathumba umtimba lobodlephuka but ngenxa yokusupporta the anointing ngenxa yokuhlonipha the anointing ngenxa yokuthandazela the anointing wangena waphuma umtimba washintsha sikhumba nesifithika sabantu sisha njengesemfanyana bakwena kulo chapter 6 ngesayifunza kulo chapter 6 nakhona liziBhayibheli bebahleli babesebayabona ukuthi imizamo lebahleli kuyo seyincane bekebe vele same bayo reporter kumuntu waNkulunkulu ngoba lenzabo yokureporter ina something beyidlula lapho bahamba
wathi asinawati kuhamba without the presence yale Nkomo. Asinawati kuhamba ngaphandle kwepresence yale Nkomo. Kunebantu bazalwane kulababusise bathenga imoto letisha uma sekayithenga imoto lesha afune kuhamba ngeNkomo ngalile indzawo sekayithenga imoto lesha ambuka umfundisi wakhe athi lo akanamandla ukubusisa le moto ahambe ayimixele abanye abafundisi bayayithandazela uhambe ngeNkomo ngalile indzawo hamba ngeNkomo nasenzaweni kuyo angeke uhlanyelwe ube ngumtamatisi ube lingoza sokukhiphe sihlahla semamboza bese lethi thelo kalamamboza nasetiwa sihlahla sephola phansi kodwa thelo kuyowela ebhuka akwendeke lasimile khona thelo tidliwa khona. Sithandazela ngane yakho ushadiswa khona nawe njengoba naku-85 umuntu bakhona la akhona ema-auditorium lamahle akhona ema-hall lamahle bathi mine wala noma ngabe nenzawo yami ibukeka ngazi usuncane bathi kuhlanyelwe la niyoshadela la anniversary na noma kama usibone kama hona manje bone kama hona makhulu yini mine ni wala benye kumifula le mikhulu yini mine niyejelo niyejortane bebangekho yini bafundisa bathumile laba nakwenyewe umsebenzi mine nababo wami bishop umthapho bebangekho imafundisi yabangono abathini banelibadlalalo abasele bende khona mine nginenkomo nelimsebenzelano la Daduswayi yobangibela umngane angala bishop wami emela Nikomo nomshempa noyithandazelako noyisapotako ngiyakusebenzela lisiye bhebhe sebagawula igodi esigangeni waphuma izembe lawa phansi bathi ngoba bahamba nale covering nale protection bahamba nemgojo wasemakhathi idlozi le-Elisha lithi wakhala wathi izembe lakho bengilibolekile ibhozi yankulunkulu yasenzela yathi liwembi wasinaka khoma ngiyaqabanga bona bebalindele ukuthi utawukhulula imali angene ekhathi emandleni aswime ayobuya nayo ngoba abantu bafuna le drama bafuna le kinto azozithi question kodwa ibhozi yankulunkulu ayizame yaqina kodwa yathatha kwesigojwana yaphula kwesigojwana Bana Jesu Nana pula skoto Ngiyakabangela abanye bathi kude bathi mara Elisha uphile kahle sikhuluma ngelizembe isimbi leyime khathe mami yena uphanga lesigojwana nakafika Elisha uphosa skoto lapha ekhathe mami lizembe lebe sekhathe mami Nakubuka Uwa Lewa Babona Nomfu Nchota Lewa Babona Lewa Kro Nipasi Nugo Umfula Nchotane Babona Bekwelintasmulo umfuli Jordane basina bafike emfuleni bazalanisa iphosile ibhuku umfuli Jordane wabona inkazimulo wabona ingobo nelihleli kubo umfuli
nasekuseni. Sesiyothandaza nasekuseni. Angathi ngakakhonsembeliwephi. Manje senawo ngakhopha. Uthiliwe na. Angathi unabuphi mlepelo. Manje seni naba walalela. Ejordane negative namane waphile ejordane nisembe nawa ejordane laphiliswa kumbe lakhishwa ejordane mama Noma ngabe unasipho sifo, noma ngabe unawaphe marathe